أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie nou ti aprann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti avek enn larme de apepre 313 sahaba, radiyallahu anhu. Nou ti explike ki verti sa bann sahaba ki finn lager dan Badr la. Donk, nou ti dir enn sahaba ki finn lager dan Badr, nou apel li enn Badri, so pliryel, nou apel li bann Badriyoun. Deziem, nou ti dir ki sa larme la nou finn klasifie li. Donk, nou ti ena bann Muhajir e osi nou ena bann Ansar. Donk, bann Muhajir, zot ti anviron ant 82 e 86. Ek bann Ansar, nou ti ena antou, seki nou ena anviron 230. 230 depi Ansar, donk nou ena 170 depi Khazraj e nou ena apepre 60 depi tribi, seki nou apel Aws. Mintnan, nou ti dir osi ki bann mizilman, zot ti ena zis de seval dan sa lager, dan lager Badr. Savedir nou ti ena Az-Zubair ibn Awam e osi nou ti ena Miqdad ibn Aswad, ki zot ti ena seval. Apre sa, nou ti ena anviron 70 samo e nou ti dir ki bann-la zot, savedir, imazine, nou antou nou ena 72 montir. Nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, tou bann sahaba, zot ti pe mont anviron omwin trwa a kat dimoun lor enn sel montir. Savedir zot touzour pa ti pe mont enn sel kout. Savedir, seki zot ti pe fer, se zot ti pe fer li a tour de rol. E nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena li, ti ena Ali ibn Abi Talib, e ti ena Abu Lubaba, ki zot tou zot ti lor enn sel montir. E nou ti dir ki bann-la zot ti rod sed Rasoul sallam so plas, me Rasoul sallam, li pa finn aksepte, e nou dir, enn kikenn ki pragmatik, savedir, li enn lexanp, li enn model, kan nou trouv enn kiksoz ki ena soufrans, savedir nou trouv li dan lamem, li pe donn lexanp. Donk, sa, nou dir, savedir, sa dimoun la, bann sahaba, bann ki anba sa lider la, zot sikolozi, li vinn for. Savedir, zot kone ki vedir lider la, si li ansam, li partisipe, si ena soufrans, li partisip dan soufrans la. Donk, nou ti dir ki bann-la, zot, apre sa, Rasoul sallam finn apwint Abdullah ibn Ummi Maktoum kom gouverner Madina. E kan li ariv dan enn landrwa ki apel Rawha, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn fer, seki li finn fer, li finn sanz stratezi, seki li finn fer Abu Lubaba retourne al dan Madina e pran plas gouverner li, e Abdullah ibn Ummi Maktoum, li, ki li pou fer, li pou imam, li pou ofisie salat. Savedir Rasoul sallam finn met enn ranplasan laba. E Rasoul sallam ti donn, nou ti dir, pavion a Mus'ab ibn Umair, e la li bon nou konpran, pavion, li ti kouler nwar blan, e Rasoul sallam, li finn fini klas so larme an bann, seki nou apel bann batayon. La nou ti ena enn kote bann Muhajir, zot ti enn kote, enn lot kote ti ena bann Ansar, e lor bann Muhajir, Rasoul sallam finn met zot sef, se Ali ibn Abi Talib, e kote bann Ansar, li finn met, Rasoul sallam finn met Saad ibn Muaz kom zot bann responsab. E osi, donk, konsernan sa de batayon, Rasoul sallam ti met enn flag bearer, savedir ena enn amir avek enn flag bearer, savedir enn kikenn ki tini pavion larme, nou ti dir, pavion larme, li dekret seki nou apel ma'nawiyatul jaysh. Savedir, tan ki pavion la pe dibout, savedir larme ankor korek, ankor bien, ankor bon, ankor pe lager. Donk, dan kote drwat, nou ti ena Zubair ibn Awam, e dan kote gos, nou ti ena, savedir Zubair ibn Awam, li ti lor seval, li ti ena enn pavion osi avek li, e lot kote, nou ti ena Miqdad, ki Rasoul sallam, li finn donn li isi, finn donn enn pavion, e alor, larme la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met Qais ibn Sa'sa'a. Donk, Rasoul sallam, li finn fini klas so bann larme. Mintnan, ena bann, kan Rasoul sallam finn fek sorti dan Madina, ena boukou bann ti insidan ki finn arive. Premie insidan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn fini sorti, donk, nou ti dir ki Rasoul sallam, li, kan li ti anonse ki li pe sorti, li pa finn dir personn ki li pe al lager Badr. E ofet, Rasoul sallam, mem li mem, li pa ti kone ki li pe al lager dan Badr. Donk, so lintansion, sete karavann. E Allah Taala, li, kan Rasoul sallam ti fini sorti tou, par devan, Allah Taala finn inform Rasoul sallam ki ant karavann ek larme, Allah Taala pou donn li viktwar, seki li pou zwenn. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li si, savedir, li pa ti kone, me li kone selman pou ena konfrontasion, pou ena lager. Savedir, ki li swa karavann la, ki li swa sa larme ki zot pou zwenn la, savedir, nou pou gete kouma larme la, la, savedir valer aktiel kan Rasoul pe sorti, pena larme la. Dan Makka, personn pa konn, dan Makka si personn pa kone zot pou al lager. Nou va gete kouma bann la zot pou gagn nouvel, kouma zot pou mont larme, kouma zot pou sorti zot ti la. Donk, la, Rasoul sallam, li, kan li finn fini sorti, li finn ariv dan enn landrwa ki apel Buyut as-Suqya. La ki li finn fer, li pe koumans gete kisannla ki ena dan larme. Savedir ki bann mizilman, kisannla ki vini, ki so bann manpower, ki stratezi ki li pou servi, la, dan sa landrwa la ki li pe fer. Letan li pe get dan sa landrwa la, aster, li trouv, ti ena Ibn Umar. Ibn Umar ti ankor bien, bien zenn. Savedir li kapav, zot ti anba mwins ki 15 an. Donk, Rasoul sallam, dan bann lager, tou bann zanfan, plito bann zenes ki ti anba 15 an, Rasoul sallam ti fer zot retourn lakaz an zeneral. 14 an, 15 an, Rasoul sallam ti fer zot, donk, ti ena, la nou gagn kouma Ibn Umar, kouma Al-Bara ibn Azib, radiyallahu anhuma, toulede, ki Allah Taala vers so lape, so benediksion, so sali lor zot. Donk, Rasoul sallam ki finn fer, li finn fer toulede retourn a Madina. Akoz zot ti ankor tro piti. Donk, bann la zot pe esey, kouma dir, fight zot case, ya Rasoulillah, be nou kapav lager, nou pou vini, et cetera, et cetera. Donk, malgre sa, Rasoul sallam li, donk, anmemtan, li ti ena raham. Deziem aster, sa enn insidan. Deziem insidan, ti ena enn moushrik ki, enn moushrik dan Madina. Donk la, li bon nou konpran zafer. Kan Rasoul sallam ti rant dan Madina, nou ti ena sa de tribi arab, Aws avek Khazraj. Donk, dimoun, li, Aws ek Khazraj, savedir li ankor dan sa prosesis kot dimoun ankor pe rant dan din, ankor pe rant dan din, ankor pe rant dan din, ankor pe rant dan din. Savedir, nou ti dir, sa lepok la, savedir kan Rasoul sallam pe ale fer lager Badr, letan nou get sosiete Madina, nou ena trwa kategori dimoun. Nou ena enn kategori dimoun, premie, se bann mizilman, zot mem, zot pe kontrol partou. Deziem, nou ena bann Zwif. E trwaziem, nou ena dan Aws ek Khazraj mem, bann ki pa ankor konverti vinn Lislam. Savedir zot dan sa direksion konverti la, me sa zot pa ankor konverti. Donk, enn parmi ladan, savedir sa, parmi sa bann la, li ti repite pou so kouraz, pou so lafors, pou so bravo. Donk, ki li finn fer? Li finn demann permision avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li kapav zwenn zot larme. Savedir, li so lintansion, se te pa jihad, se te pa lager pou protez din Allah subhanahu. Li pa ti ena okenn sa bann lintansion. So lobzektif, savedir, vi ki li ti enn moushrik, se te pirman materyel. Savedir, letan li pe kalkil sa karavann la, dayer, sa karavann Quraysh la, savedir, li boukou milion, an. Mazine, parski sak dimoun dan Makka ti ena enn kas ladan. Zot tou, tou bann dimoun ki ena dan Makka, zot met kas ansam, karavann la, li pe sorti, li pe ale, e nou ena pratikman, mazine, enn lavil dimoun, pratikman, zot kas inn engage, li inn investi ladan. Dan sa, mazine, aster, li deza enn gran kiksoz, se enn gran bitin de ger. Donk, premie fwa, letan li finn zwenn kot Rasoul, Rasoul ti ariv dan enn landrwa ki apel Harratul Wabra. Donk, la, Rasoul dir li koumsa, Rasoul dir li koumsa, "Atashhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammadur Rasulullah?" Li dir li koumsa, la. Li dir li koumsa, Rasoul dir li koumsa, eski to ateste ki napena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala, e ki mwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo enn serviter, mo enn mesaze Allah? Li dir li non, mo pa ateste sa kiksoz la. Donk, Rasoul dir li koumsa, "Inna la nasta'inu bil kuffar." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, kone ki nou, nou pa sers led avek bann kafir. Donk la, ki li finn fer? Li finn retourne. La, li finn retourne, savedir Rasoul li, bann la, ena bann plas ki zot pou arete, zot pou kontign marse, ena bann plas ki bann eskal ki zot pou fer. Ariv enn lot plas, apel Ash-Shajara. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li revini ankor. Donk, sa bann landrwa ki nou pe mansione la, li pre avek Madina. Se bann landrwa ki bien, bien pre avek Madinatul Munawwara. Rasoul fini kit Madina, me selman li revini ankor. Savedir, sa pe zwe dan so latet, sa karavann la pe fatig so latet. Donk, la ki'nn arive, li finn revinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor. Rasoul redir li mem zafer ankor. Rasoul dir li koumsa, eski to aksepte, to ateste ki napena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala e ki mwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Li redir li non ankor. Donk, Rasoul redir li mem zafer ankor, deziem kou, e Rasoul pe rekontign so larout ankor, kot Rasoul ariv enn landrwa apel Bayda. Bayda, li apepre, si mo pa fer erer, enn tipe plis ki 40 kilomet avek Madina. Donk la, li finn revinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la ki'nn arive? La, Rasoul finn repropoz li mem zafer. Li dir, "Atashhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammadur Rasulullah." Eski to temwagne ki napena okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala, e ki mwa, mo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Li dir, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Donk, li finn temwagne, li finn port shahada. E la, a se moman la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision pou zwenn larme mizilman. Donk la, li finn integre larme, li finn vini kom enn mizilman. Mintnan, nou ti dir ki, anmemtan, bann ki finn zwenn larme ankor, se nou ena Hudhayfa ibn Yamani avek so papa. Bann Rasoul finn anpes zot. Donk, kifer Rasoul finn anpes zot? Bann-la, zot, letan zot ti pe vini, zot ti pe vinn Madina, zot ti krwaz avek Quraysh. Bann-la ki zot finn fer, bann-la, zot finn demann bann-la koumsa, kot zot pe ale. E bann-la, zot, Quraysh finn dir zot koumsa, nou les zot ale, me selman kondision ki zot pa atak nou. Donk la, li montre nou sa zafer ki nou apel enn promes, enn parol. E la, li bon nou konprann lot zafer. Kot Rasoul sallam, dan enn fason, li pe bizin, on va dir, bann dimoun sinser, bann dimoun li pe bizin rekritman pou dan so larme. Me selman, sa kiksoz ki nou apel amanat, parol, enn promes, sa, li pli inportan ki sa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, akoz sa, li pa finn permet zot pou vini. Mintnan, nou ti dir ki ena trwa sitiasion ki pe deroule anmemtan. Nou ti dir, enn kote, savedir nou ena dan Madina, nou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba ki zot, savedir la, valer aktiel, zot pe sorti, zot pe marse, zot pe al ver Badr. Nou ena enn deziem sitiasion kot bann-la ankor dan Makka, savedir Abu Jahal, savedir tou bann moushrik ki ena dan Makka, e bann-la, zot pa pe konprann nanye, ziska ler definitivman pa ti ena Facebook, WhatsApp, sa bann zafer la, zot pa pe konprann nanye ki pe arive la, zot. Trwaziem sitiasion, nou ti dir, se, nou ena Abu Sufyan. Donk, mintnan, nou al deziem sitiasion, aster la, nou rant kot Abu Sufyan. Donk, Abu Sufyan, nou ti dir, kan li ti pe monte pou ale dan Sham, Rasoul ti pe rod intersepte li, savedir avan li al dan Sham. Savedir la, bann-la ti pou gagn tou bann kapital ki ena dan Makka. Me selman letan zot pou desann isi, pou ena kapital, parski ki fer, tou bann prodwi ki ena dan Makka, normalman, li pou fini vande dan Sham, e laba zot pou fini aste bann prodwi Sham, zot pe desann. Donk, se la ki Rasoul pe, donk la, zot pe desann, zot depi dan Sham, depi dan Lasiri. Donk, nou ti dir ki nou ena enn sime ki apel Silk Road. Silk Road ki ete, ha? Se enn semin ki li relie Lasinn ziska Lerop. E zordi, bann-la pe rekonstrir sa zordi. Zordi, nou pe koz avek zot la. Zot kapav rod li lor Google, li lor YouTube, lor Google li, ouswa zot rod lor YouTube, zot pou trouv li ki ete. Donk, li pa ti enn sime, va dir, ti koltare sa lepok la, me selman, li ti enn sime ki, va dir, dimoun ti pe traverse, ki tou bann karavann, zot kone, e bann karavann, zot pou join in dan sa sime la. Donk, ti ena, dan Lasiri, aster, ti ena enn landrwa ki apel Bozra. Kot bann-la, zot ti pe ale, zot ti pe fer komers dan sa landrwa la. Parey kouma zordi, kan nou pe koz Lasinn, nou pe koz Guangzhou, kouma dir, se enn sant komersial dan lemond, kot tou dimoun, koumsa mem dimoun la dan Lerop, mem dan Lamerik, zot konn sa landrwa la, zot kone, on va dir, kouma nou dir, sant lekonomik. Epi sant ekonomik, li trouv dan sa landrwa. Donk, parey koumsa mem, li ti dan Lasiri, ti dan sa landrwa ki apel Bozra la. Savedir landrwa ki ti pli rekoni, nou pou ena bann Eropeen ki zot pou vini, zot pou amenn zot bann prodwi dan Lafrik, et cetera, et cetera, et cetera, dan bann diferan bann pei ki ena dan lemond. Donk la, li finn fini pran, li pe desann. E Abu Sufyan, sa lepok la, li pa ti ankor amenn iman. Savedir, li ti parmi bann sef moushrik ki ena dan Makka. E Abu Sufyan, li, li ti enn gran politisien. Li ti deza ena, kouma nou dir, ine dan li, savedir sa, li deza ena dan li sa, enn gran politisien. Mintnan, letan li ti pe monte, bann-la dir zot finn trouv, kouma dir, bann dimoun pe espionn zot depi de lwin. Zot trouve li fini koumans doute li. Li pe fini kone. Mintnan, letan li pe desann, ki li finn fer? Li finn ariv enn plas. Li finn zwenn enn dimoun ki apel Majdi ibn Amr. Li finn demann li konsernan si pa li pa finn trouv bann espion. Savedir depi Rasoul, bann sahaba. E anmemtan, li si ki li finn fer enn malin li. Li finn anvway, dan so karavann, li finn dispatch enn de bann dimoun ki pou fer espionaz. Pou ale gete enn kout, si ena, sipa zot trouv bann tras, bann karavann, et cetera, ki bann dimoun ki pe espionn zot karavann. Donk, letan li vinn zwenn Majdi ibn Amr, li dir li koumsa, mo ti trouv de kavalie. Donk, bann la zot finn ariv enn plas, savedir definitivman pou get Abu Sufyan so karavann kote pou spot li, et cetera. E bann la finn fini ale zot. Savedir, kouma zot finn ale la, savedir apepre, pena boukou letan depi zot finn ale, ki Abu Sufyan finn vini, li vinn dan sa plas la. Letan li pe gete, letan li pe analiz enn tipe bann soz ki ena la, li vinn trouv, on va dir, matier fekal bann samo, seki mansione dan sira, letan li trap sa, li kas sa, li fini trouv, ki li trouve ladan, li trouv tam Madina. Tam Madina, ti enn tipe apov, savedir lor so lagrin, nou konn kiksoz, savedir nou tam Makka, enn kalite, tam Madina, li fini dir, li kalite malin, ti malin, zis par sa, li finn fini kone ki sa bann dimoun la, zot finn sorti depi dan Madina. Si sa bann dimoun la, savedir zot finn sorti depi dan Madina, Madina, normalman, li pa koni pou ena bann tribi ki abitie atak bann karavann, bann voler, li finn fini kone ki ete, se bann sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn avoy dimoun pou espionn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn target li. Donk, li ti bien malin, li dir zot. Ki li finn fer aster li? Tann ki li fer sir plas, savedir, nou ti ena bann gid. Savedir dan landrwa kot paraz ki li ete la, li rod enn gid profesionel deswit. Parey kouma fer, kouma dir, enn dimoun li finn anpann dan enn landrwa, e tel plas ena enn bon mekanisien la. Nek pran mo loto, ouswa mo nek al get li, mo fer li vini, mo repar mo loto, mo pey li. Donk, li finn fer sa. Ki li fer? Li deflect. Li sanz sa semin la. Savedir, la, li bon nou konpran zafer. Nou pran Madina isi. Nou ena Makka anba. Donk, ant Madina ek Makka, nou ena apepre 450 kilomet. But, li enn tipe par isi, la. Lao, nou ena Sham. Korek? La, ki li finn fer li? Li pe desann. Savedir, sa paraz kote ena ant Madina ek parti Badr, nou apel sa, kouma dir, line of fire, zone of fire, sa. Ki li finn fer? Li deflect. Li finn ale, li finn fer direksion, on va dir, lakot. Enpe plis, on va dir, pli pre avek lamer. Savedir, li pa finn pran sa sime normal ki zot ti abitie fer la. E li, li konn sa sime normal la, li konn larout la. Parey, parfwa, li dir, "Ha, e get sa la, li konn bann sime andan li." Donk, ki li finn fer, li finn aksepte pey sa gid la, li deflect. Li pe fer sa sime lakot la, li pe desann aster la. Donk, anmemtan, savedir, letan li finn pran sa desizion la, letan li pe deflect, anmemtan li pe pran sa sime lakot la, savedir li pou fer long letour, apre sa, li pou desann. Anmemtan, li pran enn dimoun, savedir enn kavalie rapid, siper rapid, ki li fer, li finn fer li desann direkteman a Makka. Li finn fer li desann direkteman a Makka. Ki li finn fer? Nou pou gete enn ti moman, ki li pou fer taler enn ti moman la. Donk, ki li finn fer? Dan Makka aster, nou kit Abu Sufyan enn ti moman, nou pou retourn avek li. Dan Makka aster, ki inn arive? Nou pou ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so poupou, savedir so papa, Abdullah, so ser, ki ti apel Atika binte Abdul Muttalib. Atika binte Abdul Muttalib, li fer enn rev. Ki li reve aster? Donk, Rasoul sallam ti rev diviz an trwa parti. Par exanp, enn dimoun parfwa, sipa so latet pe fatige avek enn kiksoz. Par exanp, enn zanfan, sak fwa li pe imazinn lexame, li kapav reve li fail, ouswa li kapav reve li si li pase. Donk sa, li pena rien a fer avek so letid. Li pena rien a fer avek so letid. Sa li kapav reve li pase, li kapav fail, li kapav reve li fail, li kapav pase, ouswa li kapav reve li pase, li pase, ouswa li kapav reve li fail, li fail. Donk, tou bann sitiasion ena, savedir, sa rev la, li pena okenn meaning, li pena okenn signifikasion. Sa. Nou ena enn deziem kategori ki li vinn depi Shaitan, par exanp, enn move rev. Mintnan, nou ena enn trwaziem kategori ki li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E sa rev la, normalman, kan li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, an zeneral, dimoun la, li pou mazinn rev la dan tou so bann detay ki ena. Parski li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ena anvi, va dir, montre sa dimoun la kiksoz ladan. Lexanp, Faraon, li rev enn meteorit pe vini. Letan li pe vini, li pe kraz lor Lezip, li atak tou bann lakaz faraonik, savedir Faraon, so bann minis, so bann solda, et cetera. Me selman tou bann Izrael, bann Bani Israil, zot lakaz, va dir, oh la, zot lakaz, pourtan ti lapay zot. Bann la, zot ti ena pli bel lakaz, pli zoli lakaz, li kraz tou bann lakaz la. Letan li reve, li leve, li lev avek lafreyer. Bann la, letan li demann so bann sorsie, bann ki interpret rev, sa, bann la dir koumsa, Mousa alayhi salam pou, li pou detrir twa. Zot pa dir Mousa alayhi salam, zot dir, pou ena kikenn ki pou detronn twa. Donk, la, li detrir tou bann zanfan. Donk, parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li, ki li finn fer? Li finn inspir Rasoul sallam, Atika. Ki li reve? Li reve enn dimoun pe rant dan Makka. inn debraye avek enn gro lavwa, li pe dir koumsa, dan trwa zour, zot pou zwenn, o bann Quraysh, dan trwa zour, zot pe zwenn zot lafin. Apre sa, li finn kontign monte, li finn mont lor enn montagn, enn montagn ki zot ti abitie fer anons dan Makka, pre avek Kaaba, li redir mem zafer. Li redir koumsa, o Quraysh, dan kelke zour, dan trwa zour, zot pou zwenn zot lafin. E apre sa ki li finn fer, li finn pran enn gro ros. Li finn zet sa depi lor sa montagn la, li pous sa. Ros la, letan li pe tonbe depi lor montagn, li koumans kase bout, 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 bout. Savedir, letan li kase bout, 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 napena enn lakaz ki ena dan Makka, exsepte linn rant dan lakaz la. Enn reel, kouma dir, bien efreyan. Mintnan, Atika ki li finn fer li, kouma dir, sa finn efrey li, li imazinn rev la, dan tou so bann detay ki ena. Li finn rakont sa a Al-Abbas. E Abbas, li, kan li finn rakont sa a enn parmi so bann kamarad, ki li finn fer? Kamarad la, li finn, nou kone kouma dir, mo dir, "Ey, mo dir enn sekre, pa dir personn." La, dir, "Mo dir enn sekre, pa dir personn." La, si dir, "Mo dir enn sekre, pa dir personn." Finalman, sakenn dir so kamarad enn sekre, kot personn dir pa dir personn, sa tou dimoun konn sekre la. Exakteman sa, la, aster, sa rev la inn vinn talk of the town. Savedir dan Makka, sa rev la inn fane. Mintnan, Abu Talib, Abu Jahal, sorry. Abu Jahal inn extra ankoler, letan li tann sa rev la, li, letan sa rimer la inn zwenn li. Li ale, li al get Abbas. Li dir li koumsa, "Ey, Abbas, li pa sifi ki, va dir, zot deza ena enn profet, aster zot bizin enn madam profet," setadir li pe fer referans a Atika, sa rev ki li finn fer la. Li dir, "Si sa pa arive, selman, mo pou ekrir lor Kaaba, ki zot mem tribi pli manter ki ena." Li maltret li enn tipe devan Kaaba. Aster bann madam ki zot inn fer zot, bann madam Quraysh, tousala ki ena dan tribi. Zot dir, "Abbas, to pa enn zom, to pa kapav reponn," et cetera. Donk, landime, Abbas, li pe kalkile la. Nou ti dir ki pou zot, dan Quraysh, seki nou apel sa konsep tribal la, pou zot, ti enn zafer, ti enn pli gran zafer ki ena sa, zot loner. Nou ti explike ki, par exanp, kan ti ena pou met Hajar Aswad, zot ti aksepte pou al pey ziska lamor. Donk la, Abbas ki ena avek li, li santi li extra ofanse aster. Li dir, "Mem mo pou desann lor li," li pe kalkile pandan enn lanwit net, aswar net, ki li pou al dir Abu Jahal. Kouma dir, li pou al mete avek Abu Jahal la. Landime, li pe ale, li pe al get Abu Jahal. Letan li pe al get Abu Jahal, zis avan li al get li, sa mem kavalie ki, savedir kelke zour de sela, trwa zour de sela, Abu Sufyan ti avoy enn kavalie. Donk, li ti apel Damdam ibn Amr al-Rifari. Damdam ibn Amr al-Rifari, ki li finn fer li? Zot finn konkokte enn plan, li avek Abu Sufyan ansam. Zot manigans enn plan. Sa enn zafer ki pa'nn arive, non, li la, me selman, zot pou al fer enn pies teat, enn gran drama, zot pou al fer dan Makka la. Me selman sa gran drama la mem, ki pou amenn sa dezas konsernan Badr la. Ki sa gran teat drama ki zot finn fer la? Li'nn rant dan Makka, li finn desir so linz par devan, par deryer, li'nn koup nene so samo. Savedir, samo la, kouma dir, nou kone, samo la, li'nn gagn bate, kouma dir, li'nn koup li, li'nn koup so samo, disan, li'nn pran disan la, li'nn fann lor samo la, li'nn fann lor li isi. Li'nn fann disan, li'nn koup osi samo la so zorey. E so lasel, samo ki li finn fer, letan li pe rantre, kouma dir, li'nn devir li anba lao, li pe dir, "O Quraysh, Muhammad avek so bann soz pe vinn atak karavann, si zot pa fer nanye, zot karavann pou ale." Li parey kouma dir, imazinn enn dimoun kouma dir ki finn ramas tou so lekonomi, li finn gagn so lump sum, li finn investi dan enn biznes dan Lasinn, to dir koumsa, be biznes la pou al fini. Dimoun la ki li pou fer la, li oblize fer tou pou tou, ki pou fer? Pou li regagn so kas ki li finn investi. Donk la ki'nn arive, letan li finn dir sa aster, li pe dir sa, letan li finn fini dir sa, Abu Jahal, li finn koz avek bann la dan Makka. Anmemtan, Abbas, li pe vini pou vinn koz avek Abu Jahal. E letan li pe koz Abu Jahal, Abu Jahal la pe ale, pe vir ledo ar li, kouma dir pe ale. Dan so leker, li dir, "Kan vini, pe manzordi." Lerla, anmemtan, li trouv Damdam ibn Rifari, li al kone li isi, va dir anmemtan li ki finn arive. Donk, la, Abu Jahal, so figir finn sanze. Ki li finn fer aster, li finn fer enn shura, setadir rasanble zot tou, gather maximum. Donk, pou bizin kas pou finans lager, zot pou bizin bann montir, et cetera. Nou ti explike ki bann la, zot ti ena, nou ti explik konsernan bann la, zot ti ena anviron, nou dir, zot finn mobiliz 1300 dimoun o komansman Badr. Kan pou ena lager Badr, pou ena zis 1000 dimoun, nou pou gete ki arive la. Donk, li finn li finn reysi sa, nou ti ena 600 metal coat, savedir bann armir de ger, e osi, zot ti ena plis ki 100 seval. Savedir laba ti ena zis de, ansam avek so samo. Savedir zot bizin mobiliz larme tre vit, sorti bien vit. Savedir, bann la dir, petet dan enn zour, o pli tar, savedir zordi, landime. Pa plis ki sa. Swa mem zour zot sorti, si li finn ariv lematin, savedir tanto zot finn mobiliz zot, zot finn fer tou sa la, zot finn fer shoura, zot finn sorti. Mintnan, kan letan bann la, zot finn fini fer zot shoura, kouma pou prosede, et cetera. Donk, zot finn desid ki larme la, li pou Abu Jahal, limem pou, on va dir, lead sa larme la. E la, ki zot finn fer, zot finn get osi tou bann tribi ki ena avwazinan otour zot, pou zot kapav gagn sipor. Donk, nou ti ena, o koumansman mem, selman dan Makka, nou ena enn tribi ki apel Banu Adl. Li finn refiz kategorik pou pa sorti avek zot. Aster, letan zot pe sorti, ariv enn tigit andeor Makka, zot finn ariv par devan, zot finn gagn nouvel, Abu Sufyan ni, savedir, mazinn enn zafer la. Abu Sufyan, kan ti avoy Damdam, Damdam pe desann drwat anba, Abu Sufyan, li pe fer dan kote lakot, savedir kote wes Larabi, li pe fer koumsa, apre sa, pou li desann. Aster, ena enn zone ki Rasoul sallam finn target zot, ki kan zot pou travers dan sa sertenn zone partikilier ki Rasoul sallam pou atak zot. Anmemtan, letan li, li pe desann, Abu Sufyan, li, ki li pe fer li? Li pe fer sa letour la. Li pe koumans desann li isi. E tou kiksoz seki inn arive, Allah Taala finn dekrete sa. Sa nou bizin konpran bien. Li finn reysi sorti dan seki nou apel sa line of fire. Ki li fer aster? Li anvway enn deziem kavalie ankor. Li dir bann la koumsa, zot kapav retourne. Nou finn sorti dan sa zone of fire la, savedir sa plas kot ti danzere ki bann la ti kapav atak nou la. Nou finn fini fer enn lot larout. Li pa finn donn zot bien detayman tousala, me selman li dir zot koumsa ki zot kapav retourne, ki karavann safe, karavann pe desann, karavann pe vinn Makka, karavann pe rant Makka, sin e sof. Donk, la, kan li finn ariv dan sa landrwa la, letan bann la gagn sa nouvel la, nou ena enn tribi ki apel Banu Zuhra. Zot, avek 300 dimoun, zot finn gagn diskision ant bann sef la, savedir bann sef Quraysh, bann sef ki ti ena dan Makka, dan diferan tribi ki ena. Enn dir nou ale, lot la dir koumsa nou reste, nou retourne, lot la dir nou, sakenn donn so lide. Sa 300 dimoun la, li finn pran so 300 dimoun, bann la ti avek zot armir, et cetera. Zot finn retourne. Zot finn retourn dan Makka. La, ki arive aster, donk, bann la zot ti ariv dan enn landrwa ki apel Juhfa, kot zot finn gagn sa nouvel la. La, Abu Jahal, li, ki li finn fer, mem Banu Hashim, bann la ti sorti, savedir bann moushrik ki ti ena, parski zot pe al lager plis kont zot fami, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Hamza, ek bann Ali ibn Abi Talib, et cetera. Tou bann pli boukou ti pros avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, bann la ki zot fer, bann la ti sur le point retourne. Donk, la ki'nn arive, nou ena Shaitan ki finn vini an personn, nou pou get ayat Koran la apre, nou pou gagn ki, tann ki Abu Jahal dir, li dir, zot bizin kone ki nou pa finn badinn avek nou. Antie Larabi bizin tande ki'nn arive. E pou zot, savedir sa ti enn mo gran dezoner, savedir zot ti pou ale, zot ti pou al lager avek Rasoul sallam, zot ti pou perdi. Ouswa, savedir, mem, tann dir ki, savedir, zot ti pou sorti, zot fini mobiliz larme, zot pe sorti, apre sa, zot retourne. Pou zot, koumadir enn dezoner sa. Donk, tann ki Abu Jahal dir. E Abu Jahal ki li finn fer, li finn pran mem, savedir letan zot finn sorti la, ansam avek zot, zot finn amenn bann madam. Bann madam ki pou fer, pou sante, pou danse. Li dir bann la koumsa, nou fer bann la kone ki nou. Antie Larabi bizin tande ki Quraysh finn fer. Li dir nou pou al dan Badr, nou pou atann zot laba 3 zour. Nou pou al dan Badr, nou pou atann zot laba 3 zour, e nou pou bwar divin, zot amenn zanimo tou, savedir pou egorze, lor nom zot bann idol. Nou pou egorz nou zanimo, nou pou fer fet laba, nou pou sante, nou pou danse, nou pou bwar, nou pou atann zot laba. Savedir, li pe panse, savedir, Rasoul sallam ek bann sahaba, koumadir bann kapon, han, bann la zot, kouma zot pou tann dir, bann la zot finn vini avek, e dan listwar bann la, dan Quraysh, savedir, nou pran, dizon, apepre enn lespas 100 bann ane koumsa, zame finn ena enn gran larme koumsa pou zot, koumadir, finn mobilize koumsa. Ti ena mem ti lager tribal. Se pa 700 dimoun, 800, 300 dimoun, li ale koumsa. Me nou pa ti ena, on va dir, enn lager osi sa gran anvergir la. Sa enn. Deziem zafer, se ki zot pe al lager kont kisannla, se zot pe al lager kont zot mem, kont zot bann prop bann, kont zot bann prop fami. E la, ki'nn arive, nou pou gagn ki Shaytan finn vini, li finn degiz an Suraqa ibn Malik, savedir, ti ena enn tribi ki ti apel Banu Bakr, kot li si li pe retourne, li pe panse ki, kouma dir, atansion, on va dir, bann lezot tribi vini, vinn atak zot. Ti ena bann lager touzour. Malgre ki zot pe al atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann bizbiz intern. Parey kouma Allah Taala dir dan Koran, "Ba'suhum baynahum shadid." Li pa pou bann la, me pou bann Zwif, Allah Taala finn servi Koran, dir koumsa, tirayman ki ena ant avek zot, li extra gran. La haine, lennmite ki ena ant zot, li extra gran. "Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta." To panse zot ansam, me selman zot leker, sakenn, on va dir, kouma dir, bouz dan enn direksion. Donk, konsernan sa bann tribi la, se li, Banu Bakr ki finn panse, li finn panse ki tansion kan li pou sorti, savedir, pou ena bann lezot tribi ki pou vini, ki pou vinn atak li. Donk, li ti pe rod retourne li isi. Shaytan ki finn fer, li finn degiz an Suraqa ibn Malik. Savedir, enn de bann sef dan sa tribi la, li finn donn bann la garanti ki, enn, bann la pe panse, sef sa tribi la ki vinn avek zot. Donk, li pe kalme zot, li dir koumsa ki va dir sa tribi la pou atak zot, li dir koumsa, si zot le, mo pou sorti, mo pou akonpagn zot. E efektivman, li finn sorti avek bann la, savedir li finn ankouraz bann la pou ale, pou al lager. Demann Allah Taala dwa ki li rafermi nou parmi sa bann parol la, ki li met sinserite dan nou leker, ki Allah Taala fer nou profite avek seki nou finn ekoute, e ki Allah Taala fer sa konesans la vinn enn prev pou nou, zour qiyama, li pa fer li vinn enn prev kont nou. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khayran.